Peny ŋotdɛ run waŋ ciɛ ma̱a̱ri la ɣöö nɛnɛ. Kanɛ kɛr ŋotdɛ ta̱a̱ bärɔw kɛ run waŋ. Ta̱a̱ tɔ̱ɔ̱cä. Ciɛ maar ɛn jiaacä rɔɔdɛ ciɛ maar kɛ jɛn mɛ te Nyan Ciɛw Nyan Dɔɔc kä Facebook kɛ Nyan Ciɛw ci ŋä cut off ɛn kä Facebook. Ciɛ lo̱k ruacä kä Facebook du. Ciɛ maar in Nuer community Africa di in a luäk ciɛ maar in ciɛ maar la yɛn luäk ni kɔn ji̱ Western world kɔn cakɛ cuc ɛlɔ̱ŋ kɛ gaat ti rɛ̈ni kä Africa guamɔ. Ciɛ maar gaat cikɛ thil ciɛ maar ni kiɛni. Ti li lɛl kɛ la luäk ciɛ maari cɛ thil na ti luäk na kä Africa cɛ thil gaat la ɣöö gaat. Ca ɣöö kɛn bikɛ rɔ̱diɛn rɔm kä Facebook ni nath. Ɛ jɛn cia tëkdiɛn nɔn te ɛ jɛn cia la ɣöö kɛn bikɛ män Nuääri bi kɛn kɛ kueth kiɛ nyɛ Nuääri bi kɛn kɛ kueth. Ɛ jɛn bi ku la tëkdiɛn ɛ kɛn ŋu ci kɛn nyɛri juri tɔ̱ kɔ̱kiɛn ni nyiey na kɛ ciɛ mani kiɛn ŋu ci kɛn kɛ kueth dɔ. Mi go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn ɛ famous ni kä Facebook. Ciɛ maari yɛn mi kɔn ma Nuääri ciɛ maari ni ɛ ɣöö lɛ luäk nɛ yɛ kɛ kɛn nyinkun diaal ti yɛn Nuääri. Rikun diaal ɛ ti tɛ tuɔɔk ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cuŋ nɛ kɛɛl kɛ yɛ all the time. La ɣöö nɛ te nɛ kɛ contribution ni kɛ ruanyni. Te nɛ kɛ contribution ni kɛ economic, te nɛ kɛ ɛn duɔl lɛ nɛ yɛ. Gaat ti rɛ̈n ni tɔ̱tɔ̱ ŋu cakɛ käp ɛ bakɛ go̱o̱r gua̱a̱th lath kɛ kɛ thi̱n bakɛ lath rɛy kal UN. Bi UN kɛ wä rɔm thi̱n. Ciɛ ma ŋu cu na cuc ɛ jiäk ni mɛ ciɛ maar kɛ gaat thil ciɛ ma ni kiɛn ci luɔ̱ny ni rɔ̱diɛn piny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Pa̱nykɔ cikɛ ŋɔ̱a̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ciɛ maar, ciɛ ma tëk la bɛc ɛlɔ̱ŋ ciɛ ma wi̱c muɔ̱ɔ̱n ciɛ ma tëk gɔaa thi̱n. Käcɛ mëë lɛ na käp mi te ɣɔw kɛ ko̱r cɛ wä ni thilɛ käcɛ mɛ käp kɛ bɛ kɛ naŋ ko̱r. Kɛ ɣöö kɛn mi cikɛ thil barnamij ni kiɛn ŋu cakɛ käp ɛ bakɛ naŋ ko̱r kɛn te ni kɛn ɛ pac pac kä Facebook ni nath ɛ ŋu la riɛk tiɛn nɔ. Yio̱w kuäthä kɛn bia yio̱w ti bi tekɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dee ɣöö mi kuäth na rɔ̱diɛn ba yio̱w kuäthä ba kɛ jiäk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bɛ na rɔ rɔm kɛ kɛ kɛn bia tekɛ ciɛ ma Nuäär community ciɛ ma luakä na ciɛ ma ma Nuäär cakɛ dee kueth kä nyɛ Nuäär. Raan cieŋ cɛ jiäk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la gɔaa i̱ kä tha̱a̱ŋ nath tëk ran wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä kɔn. Ɛŋu ku kɔn lɛ but kɛ lulä ni ciaŋ kä ɣöö li̱w na ni ciaŋ nakä na baaŋ. Ciɛ jɛn ɣöö tëk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gɔaa ɛ. Ciɛ ma luakä na kɛ gaat cɛw ciɛ wä nuɛ̈nä tɔ̱tɔ̱ tɛ bä raar gua̱nh ti kuɔc kɛ ciɛ bä kɛ raar ëë ko̱o̱thä. Gaat tɔ̱ cä bidiö diɛn cä nɛn a pan. Bat cä gaak ni kä ruaadä ni pan. Ciɛ ma ri gaat ciɛ ma kä na luak kɛ kɛ ciɛ manikiɛn mi kɛ gaat tëk wanikiɛn kä tëk manikiɛn ciɛ ma kä bä. Na luak kɛ kɛ. Gaat ma gaat rol ti kɔ̱kiɛn ciɛ ma bikɛ na ben kuoth kä Facebook ni ciɛ ma ri. Wec tëëk ɛ ko̱r gaat ŋu ci kɛn wä ko̱r. Ɛ kɛ ri̱cnikiɛn ɛ kɛ li̱w tɔ̱ gua̱a̱mɔ tɛ muac yiɛrɔ kɛ ri̱cnikiɛn tɛ tɛr kɛ ko̱r tɔ̱ rɛy wec. Mi cikɛ thil barnamij ni duel gɔ̱rä mɛ go̱o̱r an ɛ bi raan rɔɔdɛ luäk kɛ jɛ. Ɛ kɛ wä wi̱c bikɛ ko̱r bi kɛn wä tɛr. Ɛ kɛ ri̱cnikiɛn tɔ̱ tɔ̱ tɛ tɛr kɛ ko̱r tɔ̱ ni bi ko̱r yɛn mɛ ben ɛ Facebook kɛ män kɛ nyɛ Nuäärä. Nuäär community dee na lɛ luäk ciɛ maari ŋuc ciaŋ cɛ bɛc ni mɛ jiäk ciɛ maari. Tëk da kɔn ji̱ Western world cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ tëk an Africa cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Nyan Ciɛw. An dee jiök yɛn ɛ da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti te yɛn kɛ dueer yɛn ɛ da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti. A ji̱ ram kɛl thi̱n. Koko ram kɛl thi̱n. Ɛn a dɔ̱ŋ kɛɛr kɔn ca guir mi nin tëë kɛ koko. And then nya bänɛ kɔŋ ram kɛl thi̱n. Nya ca̱ŋ col ɛmɛ wocä. Min jiök jɛ yɛn ɛ da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti te yɛn kɛ dueer yɛn da̱ŋ rɛw nya Jɔ̱n. Bä la̱r i̱ walɛ. Ji̱n ti kɛ duer kɛ ji̱n ci muɔl len ciɛ wä ɣɔr. Okay, kä Facebook kɛ duŋ koko kɛ ca muɔl len ca ci̱t. Duer ɛ nhiam kä ji̱. Nya bänɛ kɔŋ ti kɛ duer. Kɛ jɛn kɔt koko. Koko duer ni ɣöö jɛn cɛ ciek mi dɔ̱diɛn cɛ dee go̱r kä jɛn ŋäcɛ jɛ ti kɛ ciek. Nya ca̱ŋ col te lɛ duer thi̱n kɛ cäŋ cɛ ji̱ jiök ɣöö kuänh koko kɛ ɣän mëëdan cä nɛn ɛ gɔ̱a̱r nya ca̱ŋ col puɔ̱n ɣän nyɛ lɛp ɛ that. Mëë cɛ gɔ̱a̱r kä Facebook cɛ lar ɣöö jɛn bä ben kä live video. Ji̱n Nyan Ciɛw ji̱n the first person mi ci gɔ̱a̱r mi ci comment. Ɣän po̱o̱ni diaal ɛ kɔn cien mal ɛ gɔ̱a̱r ɛ thi̱n cien mal ɛ comment thi̱n la go̱o̱r ɣöö bä kɔn liŋ mɛn naan ɛ tuɔɔk. Ji̱n ci comment ci an ti ciɛ jiök ɣöö an ti cu bä kä Facebook. Okay. Ciɛ jiök cu bä kä Facebook ko nya ca̱ŋ ɛ gɔ̱a̱r ɣöö ɛn bä wä kä Facebook. Ciɛ jiök an ti ji̱n cu bä kä Facebook ciɛ gɔ̱r piny kä poth nya col. Ɛnɔnɔ ɛ ɣöö ɛ cu wä kä Facebook kä ɣöö bi wä ben kä Facebook kiɛ cu wä kä Facebook mëëdan lo̱k ni ɣöö bi nya col. Bɛ ben kä Facebook bɛ nɔmɔ bɛ comment jɔɔdɛ. Nya col tëë kɛ ruac kɛ ɣöö dee ji̱ ben kä Facebook kɛ ɣöö jɛn dee duundɛ ca cɔwdɛ ca kɔt cieŋ mi dɔ̱diɛn. Okay. So wee yɛ lɛl wä ben kɛ ji̱ raar bi lɛ wä kɛ ji̱ kä Facebook bi koko lɛ wä kueth kɛ jɛ. Yɛn two of these people in mëëdan cä yɛ nɛn. Ciɛn ciö ram kɛl bi nɛn ji̱n ci bɛ rɛc ram kɛl cɛ bɛ rɛc. Ba ram mɔ mi cɛ wä duɔth raar rɛy kä problem mi ci wä duth rɛc. So to get out in this problem kä ɣöö biɛ ignore ɣöö ji̱n ci bi continue in this problem. Ɣöö ji̱n puɔ̱nydu bi rɔɔdu biɛ yi̱ guɔk nya bä na kɔŋ tëëkɛ duer 100%. Kɛ nee ko̱o̱k kɛn da̱a̱ rɛw tekɛ dueer. Duer ko̱o̱k ɣöö jɛn cɛ raandä wä go̱o̱r kä ŋäcɛ jɛ tëëkɛ ciɛk. Okay. And then jɛ la duer ko̱o̱k nhiam. Nya bä nɛ kɔŋ cɛ ciek ran cɛ cɔw ran cɛ wä kɔt. Ji̱n duer wuni ɣöö ji̱n ci wä bɛ raar ci mɔ lɛn ciɛ wä ɣɔr. Which is a good ko̱o̱k ti diaal ti lɛ kɔn ka ko̱rɛ kä Facebook. But mi cɛ wä ben a la wrong information kä ji̱ cɛ ji̱ lɛ wä jek a walɛ. Jɛn nya ma den ji̱n problem ɛ get out thin. Ko ji̱n ci bi ki̱m ni ɣöö kɛn ciötkiɛn bi cual kɛn i̱ ti ko problem ɣöö rut mi ci raan ŋa̱c ɣöö jɛn ci duth thi̱n. Bi lɛ go̱r wee ɣöö ji̱n puɔ̱nydu bi bä raar rɛy dee di. Ko puɔ̱nydɛ ca luek ko diitkiɛn jiäk tin kɔn in ku kɛn kɛ kɛt kɛn dhɔl Africa ti kɔn cikɛ diit at all. Cikɛ diit at all ni ji̱n mi ti̱i̱ kɛ dämuɔɔr rɛydiɛn kɛn diit in kɔn in cakɛ kɛn in ku kɛn kuëth kɛ kɛ tin kua kɛt ti kɔn mi kɛn dee tëk naan wal tëë lɛ nuääri ka kɛt kɛn diit jiäk ti kɔn ruɛm ni bi lɛŋ ni ti kɔn. Cikɛ ruɛm ni ti kɔn cikɛ diit ti dee na dony kɛ kɛ. But ɣöö ram go̱o̱r ram ni yio̱o̱k ti bɛ mi̱th kɛ kɛ, go̱o̱r ram ni yio̱o̱k ti bɛ mi̱th kɛ kɛ. Ko either ka̱n kɛt ɛn kɛt kɛn kɛ cikɛ kɛt cikɛ sɛn mɛk. Cikɛ lät. Ɛn ram mi kɛt kɛ ruap ni ciaŋ thilɛ tuar ciɛ tuar. Ɛn ram mi kɛt kɛ ruap ciɛ tuar. Tuar ni tuar mi tekɛ puɔ̱ny mi tuar kɛ jɛ la ɣöö tëëkɛ cio̱o̱ŋ mi ba kɛtdɛ jɛ la tuar. Ba tëkdiɛn kɛn wuni nuɔ̱ɔ̱rä mi ci tëkdiɛn amäni nuɔ̱ɔ̱rä kiɛn ala ɣöö jɛn bia survive diɛn ɣöö bikɛ survive kä ɣöö ba nyiëëkiɛn ba kɛ yar. Let them eat kɛ pa̱ny nath. Bi Kuoth Nhial ala Kuoth puɔ̱rä bɛ kɛ lɛ ja̱c. Ca na kee ni wal ni wal ni gua̱a̱th ëë kiɛt kɛ na thi̱n ni mëë dap kɛ na ni wal. But ji̱n mi la na kɛt ila ti̱i̱ kɛ riɛk. Cikɛ tekɛ riɛk ni wal ni kɛ nyier rɛl rɔɔdiɛn kɛ ni wal lɛy kärɔa rɔa tiam. Ram riɛk dee wä jɛ gua̱a̱th jɛ kɛ ji̱ thi nyan ciɛ nyan dɔ̱c go̱ri pa̱ny nath cɛ bɛ lɔ̱ŋ go̱rä. Please. Ciɛ kä da̱a̱ ɣɔt ni ciɛ woc raar. Okay. Ɛn lat ɛn ɣöö Nuer community gaadɛ kɔn in thil ciɛ manikiɛn kä tekɛ ciɛ manikiɛn din ciɛ bäkɛ raar ɛ cueyni gaadɛ kɔn in ciɛ dapkɛ kɛ rɛy lölin. Dee kɛ lɛ käp, dee kɛ lɛ käp kɛ käcɛ, dee kɛ lɛ naŋ ko̱r kumɛ tɔth wä da̱n ni kɛ ŋucɛ kɛ käp kɛ käcɛ mɛ bä kɛ naŋ ko̱r. Bikɛ lɛ wä ko̱r, bikɛ gaadɛ kɔn, bikɛ lɛ wä luäk kɛ ko̱r. Ca pa̱ny kɔ cikɛ bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ kɔn man Western world. Nyɛ nuɔ̱ɔ̱rä pa̱nykiɛn kɛ diaal ci pa̱nykiɛn cikɛ bɛc bɛc kɛ ciaŋ dhɔl nuɔ̱ɔ̱ri Africa. Ala tëk wec muɔ̱ɔ̱ndan mi ca tëk kä pa̱ny kɔn ɣöö gaat kɔn tin ca dap dee wecdan kɔn mä nuɔ̱ɔ̱ri tin te kä Western world ɣöö kɛn bikɛ tëk a pa̱ny kɔn bikɛ rɔ̱ɔ̱diɛn rɔm kɛ kɛ rɔm kɔn kɛ yiöök kɔn tëk kɛn kɛ ɣöö nɛnɛ kuth kɛn kɔn kɛn bi raan benefit wä jiäk kɛ kɛ mɔni. Let them go, let them eat. Gaat rɔm ɛn mi ca rɔm kä rɔm ji̱n ciaŋ thilɛ life. Ko ti kɔn thilɛ kɛ cieŋ ti tekɛ thi̱n ɛ rɔm ji̱th mi naan kɛ liw nyan ciɛ please. Ku päl thokdu ku nya ca̱ŋ cuɔl diɛɛt ku päl thokdu please. Riɛk ɛmɛ ci rɔɔdu la̱th thi̱n kɛ the day one ci muɔl lɛn ciɛ ɣɔr. Cuŋni la ɣöö ci muɔl lɛn ciɛ ɣɔr, that's it. Mi ci riɛk mɛ wä pɛn dee rɔ walɛ nɛy diaal ti käm ni ciöt kiɛ raar tɔl tɔl is wrong. Ko ni di la go̱o̱r na kä Facebook ni kä ŋäc kɛn kɛ tekɛ män all these people diaal the nonsense thilɛ kɛ puɔ̱ny at all. Cikɛ ni di gɔw. Cikɛ ni di gɔw. Nɛ kɔn canɛ kɛ ŋa̱c ɣöö kɛn mi̱th kɛn kɛ pa̱ny kɔn. That how they do, but the problem mi la wa yɛn iŋu lɛ yɛn wuni cua nyoth ni. That the reason why la cɔw poth kä bi ciek bi poth kɛ jɛ because people te kä Messenger ti ciet kɛ na kä Messenger kan thi̱n. Ti li ja go̱o̱r ɣöö bikɛ tekɛ 10, the same 10 women in the Facebook and 10 men the same time. Kɛ ɣöö yɔc ci mɛn ɛmɛ wä pel bi wä wä kɛ mɛn ɛmɛ. Okay. So nɛ yɛ tɔ̱ kɛ nɛy ti ram kɔn rɔɔdiɛn. Thilɛ wee a ɣɔn nyan ciɛ please ji̱n luäŋ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti ɣöö bi na luäk kä community ɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu bi keep quiet kɛ kɛn ti diaal ti. Dhɔl in jiäk tin kɔn woc kɛ kä rɛy tekä mi ca kɛ jakä ko̱o̱k. Cikɛ ku thuŋ bɛ raar cä video diɛn cä jäŋ ni pan kä ci Messenger-nikiɛn diaal in jakä kä ji̱ bä cikɛ jäkä cikɛ forward kä my Messenger cä gaak ni kɛ lɔcdä ni pan cä wee ciɛ mari. Gaat nuääri ba kɛ leli di̱t di. Okay. Ni an pan kä jɛ jiök ram kɛɛl iŋä wakä mä gak kä rik kä pan kä jɛ gua̱a̱mɛ. Wä ram kɛɛl kɛ mi jiök kɛ ni ŋän ɛn kä ta puɔ̱ndu ŋu ciɛ turn off. How come bä puɔ̱n bä turn off? Cual kɛ ji̱ kɛ nyin ku kä America. Cual kɛ ji̱ kɛ mɛ go̱o̱r mɔni. How come bi puɔ̱ndu bä turn off kɛ kɔl kɔl ti jäl kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ tak ti pal kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n yɛ dak in ko̱r kɛɛliw yɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n yɛ dak. Te ni kɛn a pac pac ba ben nyɔk ni nak kɛ kuänh kä Facebook pal kɛ ni ko̱r ɛ tɛɛr kɛ mɔ. Ɛn nhak riet mi ca lar pan ɛ col Elizabeth Mathu. A ciötdɛ cɛn lɛ yɔ̱a̱ thi̱n. Cɛ kɛ jiök yɛn lɛl lɛ kɛn rɔɔdun kɛ nɛɛ kɔn ɛ tɔ̱ te diit ɛ cial ɛ cak tɔ̱ la ɣöö lɛl yɛn ɛ kɛn nɛɛ kɔn ɛ tɔ̱ te gak ɛ kɔn tɔ̱. Lɛl lɛ kɛn kɛ lɛl ɛ diit ɛ jiäk ɛ ti lɛl ɛ kɛ lɛ päl. Ci li̱eŋdiɛn kɛn diit ɛn kɛt yɛn kɛ cikɛ jiäk ɛ kɔn ni ɛ li̱eŋdiɛn kɔn manikun cɛ bɛc. Kɛ ɣöö cäŋɛ ji̱n lo̱k li̱eŋ duɔ̱ɔ̱rä biɛ nɛn ca ciɛɛr ɛ ŋak biɛ nɛn ca dɔ̱ny ɛ ŋak biɛ nɛn ca ciɛɛr ɛ ŋak ɛ nyiäkkiɛn tin jiäk tin kɔn ma tin yiëëkɛ. Ka̱n kua̱r yiëëkiɛn cɛ kɛ jiök lɛl lɛ kɛn nɛɛ kɔn ɛ ti. Kɛ ɣöö ni ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi tëëkɛ ko̱r la cakɛ ni diit ko̱ri tin kɔn in lɛl nyieny kɛ naath bi wec bɛ lɛ gua̱a̱th ci diit a ɣöö kuäth naan rɔ̱ɔ̱diɛn ni ciaŋ all the time. Okay. So please, Nyan Ciɛw Nyan Dɔɔc, please, dee ni nɛy lɛ päl kä gurä kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn ti nyama den ɛn ba kä Facebook kɛ wun ɛnɛ. Nyamɛ ca ben kä Facebook ca wiɛ can nyin dhɔl ti kɔn cɛ poth ni ji̱n nyam muɔ̱n ci comment yɛn nyin ti kɔ̱kiɛn nɛn cia gɔ̱a̱r kä dhɔl. Ya ala gaat kɔn kɛn go̱o̱r kɛn ɣöö kɛn bikɛ kɔn päl kä. A jɛn bikɛ kulɛ tekɛ pi̱th rɛy tɛkädiɛn. Okay. Ɛn ram mi cɛ tuarä mi ket ni naan ni ciaŋ all the time. Thilɛ life. Rɛy tɛkädɛ lä na liŋ ni wal ni dee wä ni nyɛ rɛl rɔɔdiɛn kɛt. Lɛ ram kɛl wa guut ala thuɔ̱ɔ̱m, bi ram kɛl wä guut ala ɛn a bin bɛ wä ɛn jiäk rɛy tɛkädiɛn. Tin kɔn ɛ lät kɛn kɛ, they're not gonna end gɔaa. Kän mɔni danɛ ti na thi̱n guamɛ kɛn in diaal in jiäk kɔn kɔn lam ni kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö lam ca jiäk ni ram danɛ ciɛ la jiäk ni generation du. A jɛn ku kɔn ɛ tekɛ rik until today. Kɛ ɣöö tëë ca la̱t ni walɛ gua̱ndɔɔŋ gua̱ndɔɔŋ ni kɔn. Ɛ kɛn in ku kɔn ɛ te thi̱n ɛn tämɛ the same thing ram lät kɛn tämɛ tɔ̱tɔ̱ ci kɛn puɔ̱nydɛ bi jiäk. But run bi gaatku lɔ cuuc kɛ kɛ. Kɛ ɣöö bi gaatku bikɛ lɔ pɛn rɛy lam ni tɔ̱tɔ̱. Rɛy lam ni tɔ̱tɔ̱ tin ci la̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi gaatku lɔ pɛn thi̱n. Ɛn ram mi lät duɔ̱ɔ̱r ɛn tämɛ mi jiääk. Yɛth ci puɔ̱nydɛ jɛ bi jiäk. But run bi gatdɛ jɛ lɔ jiäk. Bi gaat kɛ ti kɔ̱kiɛn bi kɛn kɛ lɔ jiäk. Ala yiëë ran ti mi ci rɔl ni mɛ mi ciɛ pat ji̱ raan. Cäŋ ci Kuoth ɛ bi la̱t kɛ gua̱a̱mɔ. Kɛ ɣöö mi la lätdi mi la Kuoth ɛ mal läth lätdɛ ɣöö bi duɔɔr tuɔɔk kɛ jɛ ɣöö mi ci ka̱n ni duɔɔr kɛ tetdu ci raan näk kɛ jɛ. But dee duŋ cɛy-tan derɛ mal lät. But ci duŋ Kuɔth cɛ dee mal lät kɛ gua̱a̱mɔ. But kɛ jak derɛ lɔ lät. Okay, Nyan Ciɛw, ba kä Facebook kɛ ji̱ please. Ɛn nhakɛ tëkdu. Nhɔk nɛy ti kɔ̱kiɛn nhakɛ tëkdu wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ cäŋ canɛ jiääk. Ci Kuoth kɔn cak thi̱n kɔn diaal banɛ yi̱k te thi̱n ɛ cäŋ jiääk kɔn. Okay. But ɛn dee yi jiök ci yi jiök ni wän cä ruac kɛ kui̱dun yɛn da̱ŋ diɔ̱k. Ci yi jiök yɛn nɛy da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti te yɛn kɛ dueer. Ti dueer ji̱n Nyan Ciɛw te köök köök ɛ dueer te nya bä nɛ kɔŋ tëëkɛ dueer. Dueer ni ɣöö ji̱n ci ben kä Facebook ci muɔɔl lɛn ciɛ ben ɣɔr. Dueer ji̱n Nyan Ciɛw Nyan Dɔɔc. Bän kɔŋ tëëkɛ duer kɛ ɣöö yɛ cɔc ciëŋ mi dɔ̱diɛn cɛ dee kɔt ni riac cäny. Kɛ ɣöö tëëkɛ duer kɛ ɣöö jɛn yɛ dee wee mi görä na kä Facebook ni. I don't want to say the bad word. Cä dee lar jiɛk cɛ dee wee mi görä na kä Facebook ni. Kä ŋäcɛ jɛ tëëkɛ ciɛk. Okay. That ɛ duer kɛ ɣöö ruac dɛɛr kä bɛ na ben kɛt ɛ walɛ today. Okay. So a jɛn kɛn dueerkun ti̱ti̱ yɛn nɛy da̱ŋ diɔ̱k ba thilɛ nya ca̱ŋ duer thi̱n. Kɛ ɣöö ji̱n ɣɔɔr ni jɛ. Okay. Mi cɛ wä get away and then thilɛ duer kɛ ɣöö thilɛ mi a lar. Mi cä ŋi̱i̱c jiök wä län yɛ kä ciɛ lo̱k and then thilɛ mi di̱i̱r jäk walɛ. But kɛ ɣöö ti lɔcdu kɛ ɣöör kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ min ca lät mi jiäk ɛn raan guicɛ jɛ kä kɔn mëë ca la̱t kɛn kɔn ɛ nhɔk kɔn diaal. Nɛ nya bänä kɔŋ mëë cä poth mëë dan ɛn poth ni nya wal kɔŋ cien poth ni nya bänä kɔŋ kɛ kuɛy mi rɔ kɛ nya bänä kɔŋ poth ni nya wal pal. But ɛ ɣöö ram mi tekɛ riɛkdɛ mi jäl kɛ jɛ ni cakɛ kui̱ni ŋa̱c ɛn ɛ dɔ̱ŋ ɛ mi tekɛ Africa mi nyiman nya wal pal wa poth ni my friend nya wal pal. But cikɛ rɔ thur kɛl kɛ nɛ bän thilɛ gua̱a̱r dee nyam ɔ cut off thi̱n bä nya wal pal ɛ bä ɣöö poth. Simple case like that. Then cä kɛ cu poth kɛɛl kɛ ɣöö tɛɛ lɔcdä kɛ mëë ci tuɔɔk kä nya wal kɛ ɣöö cɛ jäl ni dɛ cɛ receive. So cuakɛ cu poth. Cɛ thuɔ̱k. Ala kɔn mëëdan kumëëdan ëë walɛ jɛn ëë luäk na kɛ ɣöö yio̱o̱k diaal in kɔn la ka pɛɛcɛ mëëdan bɛ kɛ naŋ ko̱o̱r. La ka muɔcɛ kɛ käcɛ ni bɛ kɛ naŋ ko̱o̱r. Bi mi wä tëk wä tëk, bi mi wä li̱w wä li̱w. But ɛn walɛ ɛn tämɛ during ɛ kɔn thi̱n ɛ thilɛ käcɛ kɛ ɣöö thilɛ kumɛ mi nyieny ŋɛ na mëëdan nyieny na kɛ kumɛ jɛ la bi jɛn gua̱a̱ la ka kap kɛ thi̱n ɛ tin kɔn ɛ jäl wi̱c caar kɛn diaal a ji̱k kɛ kɛn diaal. Ba kɛ kɔl kɛn diaal bɛ kɛ naŋ ko̱ri, ko̱ri jalap mi lɛ na nyienyɛ kɛ. But in te cɛ thil ko̱ri jalap mi pɛc kɛ na kɛ käcɛ ni thi̱n. Kɛn thilɛ gua̱a̱r dɔ̱diɛn community dan mi cɛ jɛ ɣöö kɔn gaat manikiɛn bikɛ rɔɔdiɛn rɔm kɛ pa̱ny kɔn, bi Kuoth la Kuoth puɔ̱ɔ̱rä bɛ kɛ lɛ wä ja̱c rɛy tɛɛkädiɛn. Thilɛ mi la thil guut wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r ti kɛ guut. Dee ji̱ dap kä ruaadu la ɣöö ji̱n kä ruac ji̱ raan. But te Kuoth kɛ ji̱ kɛɛl. A ji̱ rɛwdɛ cärä kɛ min cɛ lar ɣöö mi ji̱ ram kɛɛl ɛ ɣä rɛwdu mi kɛ yɛn da̱a̱ rɛw ɣän diɔ̱ɔ̱dun. Kɔn. Kɔn nɛy diaal ti tëë ram dee la lar ka̱n a dap kɛ raan. No, ca kɔn dap kɛ raan, but kui̱r kɔn kɛ ri kɔn. Kui̱r kɔn kɛ kɛ, please. Nyamadin. Ya, cä bä raar a wal go̱rä nɔmɔ ka̱n jek ɣöö dee bä raar kɛ jɛn cäŋ ëëdan ni mëë kun a nuɛn kɛ jɛ kuäär puɔ̱nydɛ bä. Ca guir already go̱r kɛ ɣöö liɛm kɛ ɣä kä problem already. Okay, ca nööŋ ɣän a wal kɛ jɔw go̱r kɛ ɣöö kueŋ ɣä thi̱n kɛ ɣöö ciɛn bi duɔth kä mi ti thi̱n bä ti thi̱n. But kɛ ɣöö nɔ, ya, kɛ ɣöö ca luek alɔŋ a nɛy ti ŋuan. Ya. Ca luek alɔŋ a nɛy ti ŋuan, ci nɛy ti ŋuan ni kɛn cikɛ bä raar alɔŋ kɛ jɛ ti ciɛ jiök ɣöö mɛn lätdi cɛ rɔɔdɛ lot. So lɛn ni nɛy tɔ̱ lɛn kɛ la päl kɛ gaat ɛ tɔ̱ kɛ lɛl wä bikɛ ri kiɛl wä jäk dee duɔ̱p. Ya, bikɛ ri kiɛl wä jäk, please. Ɛn ni jɛn wä ciɛ kä dɔɔp ɛnɛn. Then jɛn a bɔkɔ. Okay. Yeah. Okay, thank you. Ɛn ni jɛn. So wä ni jɛn a bɔkɔ ɣä. Kɛ wä ciɛ kä dɔɔp dee kä jɛ wä lor wä kuɔr yɛ cɛ. Wä ciɛ kä dɔɔp ɛnɛn nyamadin ɛn jɛn lel ben ɣä nyamadin piny run waŋ alɔŋ ŋot ɛ thaap rɔ ciɛ mari yɛ nuɔri. Ɛn a jɛn a bä ŋä nɔmɔ ba kɛ duŋ video nɔmɔ. Jɛn a bä ŋä rɛ jɛn in. Ya, jɛn a bä ŋä rɛ jɛn in. So jɛn duŋ video nɔmɔ nyan ciɛw. Ya, guɔr kä turu puc gaat mari ɛla kɔn canɛ cuc guɔr kä kɔn män nuɔrɛ guɔr kä ko. Gaat mani kɔn ci kɛn bi cieŋ ni kɔn ran kɛ kuänh. Ciɛ kɔn bia live diɛn tɔn ni bikɛ rɔɔdiɛn rɔm kɛ kɔn ni kueth kɛ ni kɔn ni jɛn bia tiek. Kä cam kɛ ni kɔn di jɛn bia tiek diɛn ba rɔm na. Ciɛ thuɔk. Ci pa̱ny na cɛ cuc ɛlɔ̱ŋ, ci pa̱ny na bac wuni nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ jiɛk at all. Cikɛ jiɛk. No. Gaat kɔn ri̱c ni kiɛn kɔn kɛn tɛɛr kɛ ko̱r a rɛy wec thɔŋ mi kɛn nyieny kɛ na kɛn wur kɛ na. Dee wec kɛn dee kɛ wä wi̱c. Wa ciɛ ma wi̱c muɔ̱ɔ̱n ni ɛmɛ dan lɛl na rɔ̱diɛn la lueek. Ba gaat ro̱l kɔ̱kiɛn ba kɛ jiök ji̱n. Thilɛ mi naŋ rɛy ro̱l mi dɔ̱diɛn. Okay. But wec ɛ tämɛ cɛ jiɛk kɛ ɣöö ci na rɔɔdiɛn mat i̱ tëëk ɛ nuäär kɛ li̱i̱k ɛ nuäär ɛwni ɛ nuäär diɔ̱kni ti ca ma̱a̱t wi̱c ɛmɛ kueth kɛ ni na kɛ tak mi kuec kɛ thar luɔtdɛ. Ci na cuc ɛlɔ̱ŋ. Gaat kɔn in ku tetkiɛn yɛn kɛ piɛ wen kuɛ la leŋ wen nyin kɛn kɛ nyan ciɛw ci kɛn ko̱r nyan ciɛw dee luɔ̱ŋ bä tu anyway. No. Ci na pa̱ny na cikɛ cuc kɛ kuänh ciɛ ma kä Facebook ni wee ba ben kueth kɛ ni nyɛ nuäärä ni ciaŋ kä Facebook ni cɛ gɔaa guɔ̱r kä yɛn palä ni kä yɛn wuni nuäärä. Kɔn mi cakɛ jiɛk kä yɛ wandun ɛ liepɛ ni lön kɛ kɔn ci ni yɛ go̱o̱r bä anyway. Kɛ yɛn kuur rɔɔdun kɔtɔ mi cakɛ jiɛk wandun yɛn wuni nuäärä. Palä nɛy. Ɛma dhɔɔlkun. Palä nɛy. Ya. Te nɛy kɛ tiekda kɔn ci kɔn ji̱ röl ti kɔ̱kiɛn. Min luäk nɛ yɛn lɔ̱ŋ ɛn tämɛ luäk nɛ yɛ lɔ̱ŋ. Ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Te nɛy kɛ ɣa̱p ɛ million kä kɔ. Kä contribution da. Rɛy ruanyni kɔ. Rɛy support da tin lät yɛn kɛ dee wec. Kunɛ yɛ support 100%. As a chairman ni kɔ ti ci duɔth dee wec. Ciɛ rɔ dee lɛ bä luɔ̱ny nɛy la wen ɛmɛ ci yɛn ci nɛy la ci yɛn la riɛk da kɔn. No. It's not good at all. Cɛ gɔaa. Kɔn mi cäŋ cakɛ jiäk. Jiäk nɛy kɛ yɛ. Ci nɛ jiɛk kɔrɔ ɛŋu cia rɔɔdu luɔny kä Facebook ni mɔ yɛn a cam piny bia rɔ ta̱c kä telephone ni nath. Bi yɛn a jäl rɛy puɔni la kɔl kɔl i̱ why, for what reason? Cäm yɛn a cin yɛn ku la ŋuni. No. Ciɛ thuɔ̱k. That the reason why la ka post kɛ jɛ kɛn wuni kä that the reason why bi ciek bi yi̱k post kɛ bɛ nyoth ɣöö ciek ɛmɔ kɛn ɛ wut ɛmɔ tekɛ kɛɛl. Mi tɔ̱ɔ̱cni na kä telephone ba kä ŋa̱c di puɔ̱ny wut ɛn ɛmɔ tëëkɛ duer. Kɛ ɣöö wut ɛ jɛ lɛ a ŋäc ɣöö ɛn ta̱a̱ kɛ mänɛ, ta̱a̱ kɛ ciek kä Australia, ta̱a̱ kɛ ciek kä Europe, ta̱a̱ kɛ ciek kä America, ta̱a̱ kɛ ciek kä Canada, ta̱a̱ kɛ ciek kä mɛ cuali ma ŋuɛ. Kä wec wi̱i̱ni ti kɔ̱kiɛn kɔn. But ci ciek in ci wä go̱r ciɛ dee wä ŋa̱c i̱ ti̱i̱ kɛ män da̱ŋ di kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ na lɛ kɛn ɛ pek kɛ ɣöö bikɛ to̱l thi̱n. Ci raan i̱ bi lɛ jac cɛ ji̱ bi lɛ thiec bä wä ji̱n ani ji̱n ani. Okay. So ba dee wut ɛ ŋa̱c ɛ wen ɛnɛ ɣän ɛ ta̱a̱ kɛ nɛn ɛn yɛn kɛ yɛn moc män kɛ ruacni tɔ yɛn wuni Africa kɛ yɛn moc män kɛ ruacni tɔ ko kɛ yɛn gor ŋuak tɔ pa̱nyni kɔ. Kä kɛ yɛn gor na tɔ ŋuan pa̱nykun kɛ kɛn yɛn itin kɔn ɛ moc kɛ män kɛ macakɛli. Cia män jakä ɣöö cia kɛ ya̱ mëëdan ëë thilɛ kuän Africa. Gɔw nɛy kä Western world a gua̱a̱mɛ. Mëë te nɛy wi̱cɛ mɛ gɔw nɛy. Thilɛ nɛy mi jiɛŋ mi te nɛy thi̱n gɔw nɛy. We are so cool. But ta̱a̱ mëë cia bä rɛyda kɛ jɛ cia kɔ ben ya̱r. Cia nɛy ben jakä ɣöö män ti jiäk. Ɣöö cia gör ka̱ny cia ben nööŋ rɛy nath. Kä luakä yɛ kɛ ɣöö yɛn pa̱nykun kɛ yɛn gaat man kɛ ɣöö kä ŋot wec ti thi̱n bi na loc wi̱i̱diɛn. Yɔ ci nyɛ nuɔrä wee lɛl kɛn a yɛn päl ŋä kɛn tëërä tɔ̱ɔ̱cä. Bia lo̱k. Okay. Ya ɛn jɛn a bɔkɔ ba kɛ duŋ nyan ciɛw nyan dɔc kɛ loc kɔn nyɛ lɛ pa than ti ti te ci tekɛ problem ti mi raan mɛ ram dɔ̱diɛn wä nɛn ɔ yɔ la mer kua luac ni guan ti thin i̱ nyan ciɛ mɛ nɛn a warɛ cɛ cut off. Ya kän a jakä wä bä wä kä duundɛ. Yɛn dhɔl nuɔrä kua na pälikä pa̱ny kua na pälikä ni kɛ pälikä mɛn pälikä mi yi man ni kun yɛ thɔl kɛ rom kua rɔɔdun a go̱r gua̱th bia rɔ lɛ wä rɔm thi̱n kua wä. Kua rɔ go̱r gua̱th bia rɔ wä rɔm thi̱n pa̱ny mi ci gua̱nikun kɛ manikun yɛ thɔɔl kɛ röm kua wä pa̱ny. Kua wä yɛn cikɛ yɛn dhɔl nuäärä tin gɔw tin thilɛ yɛ macakɛl i̱ dhɔl nuäärä rɛ̈tni tɔ kɔn tin kueth kɛ na kä Facebook ni ko jɛ la business kä kɛ mɔ. Ram mi ku many kɛ business dɛ thilɛ mi naŋɛ kä riet ɛmɛ. Yɛn dhɔl nuäärä tin gɔw tin la̱t kɛ ni business mi kun just go ahead kɛ your business. Ya ci ji̱ nɛn guärä mɛn ni ɛ jakä. Ya jiäkni ɛ nya lual jiäkni ɛ mamä. Jiäkni, I think so. Ya bä ji̱ cɔl jiäkni jɛ nyaruac. Ya yɛn dhɔl din kɔn din ku many kɛ your own business. And then we are kɛ business, okay, jɛ na kua jɛ accept. Ca lɛl nyarual. Yɛn dhɔl nuɔrä tin ku many kɛ business kun an thil mi tin. Yɛn you guys are cool. But tin kɔn tin ci rɔɔdiɛn luɔny guamɛ ti lat kɛ business ni kɛ pa̱ny man. Oh no, let them go to the hell. Ya, ala wä nɛnɛ kä ko wä pa nyaruac ci ya dɛnɛ diɛ jɛ ji̱n kä ya dɛŋä. So wä nɛ jɛn a bɔ ŋa̱ rar na mɔ ko kɔn cɛ nɛ cuc na mɔ cɛ nɛ cuc, cɛ nɛ cuc. Ya, ala wi̱ny muɔ̱ɔ̱nä raan ca dap, ca dap. Ya, ca dap a ciɛ mani nyan ciɛw nyan dɔɔc. Mi cäŋ ca tëk dɛ lo̱k ram a ciɛ guic jɔ tëk nyan ciɛw cɛ jiäk ca ram mi jiäk kä Kuoth Nhial ɛ cakɛ. Ya, ŋäc Kuoth ɛ gɔaa tëk dɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tëë kɛ ri̱t dɛn mi jak Kuoth kä ca tëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ŋäc tëë nɛy ti jiäk ni kɛn alɔ̱ŋ kä nyan ciɛw kä ka wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ka̱n kä ŋuɔ̱t ciɛ ma jiäk jɛn ɔ. Ko ŋa̱c ci jɛ cɔl ɔ i̱ bia kä nyan ciɛw thɛ ram ci jɛ cɔl bä yɛn mi go̱r kuɔn kɛ kɔr nyan ciɛw thɛ ram ci jɛ cɔl. No. Ciɛ thuɔk ɛn ɛmɔ. Business cia bä lat kɛ pa̱ny män. Cia bä lat kɛ pa̱ny män kɔn män kɔkiɛn in ci business ni go̱o̱ri ba pa̱ny kɔ moc kɛ business ni bi nɛy ruac. Nɛy ti nhɔk go̱o̱r ba business ni lat kɛ pa̱nykiɛn bikɛ wäk ɛ yɛ. Cia pa̱ny na dhum moc kɛ macakɛl ya män jakä jiäk nɛn ya män jakä nɛy ti jiäk kɔn gɔw nɛy ci nɛy jiäk ci nɛy jiäk cia nɛy jakä nɛy ti jiäk li yɛn wee män wee sɛn wee li kɛn a kuoth dee ya yɛ kuoth di. Kä cia rɔɔdun luɔny kuar ina. Mi thiecä ni wat, mi thiecä ni raan nuäär, mi ciɛ ji̱, mi ciɛ thiec, mi ruac kɛ thoŋ nuäär, ciɛ thiecä ɣöö ni cuɔ̱ɔ̱c ɛ muɔcä kɛ nɛmɛ. Dee raan ni muɔc. Tëëkɛ nuäärä ti gɔw, cikɛ nuäärä $20 ti 20 kiɛn wa nyääl yɔm mi ci raan kɛ thöm nöö. Tän man nuäärä ti gɔw tekɛ thi̱n, ti di̱i̱r gat, di̱i̱r gat wecdun, di̱i̱r yɛ luäk, di̱i̱r yɛ muɔc 20 free, without ci ji̱ kueth. Derɛ yɛ thiec, derɛ ji̱ muɔc free. Thilɛ problem ɛn ɛmɔ. Yɛn a ben a jakä bä na kä Facebook ni yɛn a ŋukä naan a lɛl, yɛn a ŋukä raan a lɛl. La jɛn ta̱a̱dun a buny buny nɔn a kɔɔt Facebook ni nath. Facebook ni nath dee kä ben a tɛn ɣɔp kɛ duŋdun yɛn ti juɔc kɛ ni yɛ kɛ tëë dee wec lo̱k yɛn wec nyuur yɛn thärkun. Ni ɛmɛ juɔc kɛ yɛ wi̱c ɛ ŋa̱c ciɛth yɛ dɔɔr kä ciɛth yɛ rɔɔdun dɔɔr kärɔ. Wi̱c ɛ naan ɛ wec nɛɛni diaal yɛn a moc kɛ ciöt bi yɛn nyinkun lo̱k biakä wä moc kɛ ciöt ti kɔ̱kiɛn moc yɛn käm kɛ yɛn ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn free. Thɔɔk thuɔɔdan ɛ duŋ a ŋa̱c a ka̱m ɛmɔ i̱ ɛ duŋ a. Lɛ yɛn ŋuak ɛ moc kɛ ciöt. Mi ciɛ ji̱ raan thɔɔk thuɔɔdan ɛ ŋu ci rɔ go̱o̱r gua̱a̱p ɛ wä thi̱n ɔ. Thɔɔk thuɔɔdan dan kuak kɛ kɛ nyin ɛn i̱ diaal kɛ nyin ŋa mëë ka̱m ɛ jɛ raar kɛ jɛ lat cua ka̱m raar i̱ cua ciöt ɛ gɔ̱r mi ŋuak ka̱m raar i̱ tëëk ɛ gua̱n ɛ mi cua lɛ dui̱di. Kɛ lo̱k lat kä yɛ. Kɛ yɛ a thärkun go̱o̱r i̱ biakä nyuɔ̱ɔ̱r yɛn ŋuak moc kɛ ciöt. Te ni ɛn a ciɛth ciɛth nɛnɛ. Cia thärkun nyuɔ̱ɔ̱r. Kɛm ni bi naan te thi̱n ma wen. Ma how long? Bi naan te kä kɛm ni kɛ jɛ mɔ. Ciɛ jɛn ci jiäk jɛ mɔ rom kɛm ni. Wa, ya, ciɛ go̱o̱r, I think internet tëëkɛ problem mama. Ya, ciɛ go̱o̱r ti kä ya diŋ la nyɔk ni rɔ ka̱n thi̱n. Ya. Ala wen ni guicɛ ti kä ya diŋ ni. Ya. La nyɔk ni rɔ dee ka̱n thi̱n. So wä ni jɛn a bä ɣä raar yɛn lɛ yɛn a ben a jakä ɣä bi nɛy bɛ ruac kɛ run waŋ kini tuɔp kini tëëdi kini ŋu lɛl. And then bi yɛn a ben a jakä ɣä bi na ben a bä kä live video ni. No, mi cakɛ jiɛ kɔn män Western world, just leave us alone. Just go to the hell bia wä. Thilɛ mi go̱o̱r nɛy kä yɛ kä thilɛ mi go̱o̱r nɛy bä go̱o̱r yɛn a kä nɛy. But cuarɛ nɛy kuäth. Ram a rɔɔdɛ go̱o̱r pän kɛ ti gɔ̱kiɛn bɛ kɛ wä jiäk wa̱a̱dɛ mi cɛ wä jiäk thi̱n. Ŋu cia ken in Europe ya pän kulɛ wä jiäk a jɔkdiɛn bä yɛn ben kiɛn in nyiëëkun. Ŋu lot yɛn ɛmɔ. Rɛp bi laŋ ni niɛŋ guamɛ mi tekɛ thi̱n guamɛ jɛn guic yɛn a bar rɛɛ tup tup ni wi̱c carɛ ni ciaŋ a guamɛ kä US. Nakä kä Western world i̱ tuarikun ɛ kɔn in ji̱kiɛn. They not survive. Cikɛ survive. Okay? Cikɛn survive. Yɛn ɛ yɛn wä cak ni di̱i̱t nɛn ni ti kɔ̱kiɛn. Ŋu ya di̱i̱t in di̱i̱t in la nyin nuɔ̱ɔ̱ri mɔ ti thuɔ̱k ti la kät kɛ nuɔ̱ɔ̱ri tin ŋu ya cak. Ma ti kuɛ yɛn ni wan tuar kɛ thi̱n ni tuar in naan ŋä yɛn do̱ny duany ŋä jɛ. Ɛ guic ɛmɛ. Ciɛn a go̱r bä lɛ ca tha̱a̱ ram ta̱a̱ kä cä ŋua̱a̱ŋ. Tëë tha̱a̱ na tëë ti lɛ ti jiäk a ŋɔ̱ɔ̱ŋ lɛ ji̱ na la ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɛ li̱eŋä ti jiäk a ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɛ guec ti jiäk. Yeah. It's the too much. Gaat wec ti kɔ̱kiɛn lɛl thär jɛ la nyuɔ̱ɔ̱r kɛ bɛ a jiɔ yɛn mëëdan ɣöö yɛn gaat wundin thuɔ̱k dee lɛ na ruac. Ni ɛ ciɛ wec mi dɔ̱diɛn ci ja kuäthi. Ba i̱ jiök inöök jiäkɛ. Kɛ ɣöö la ya ka̱p kɛ ko̱r yɛn ji̱ dhɔaar ɛmɔ mi ci yɛn te kɛw kɛw lɛ yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn wa kɛw. La ya ka̱p kɛ ko̱r ji̱ pek ɛmɔ. Bia go̱r ɣöö bia thokdun bia tit. Ya biɛn kɔn mi ya jiɛk ɣɔn man Western world. Palä kɔ. Tharɛ bɔkɔ nɛy thilɛ mi go̱o̱r yɛn a ɣɔk kɔ thilɛ mi go̱o̱r nɛy kä yɛ. Nyieth kɛn kui̱ ŋuan ni ram ɛ pan nɔm gua̱n cieŋ ben a wä wi̱c ɛ ro̱l thɔɔth thɔɔdan bi ram ɛ wä jac ni pan nɔm gua̱n thil ram bi wä jac ni pan nɔm ŋak. Thil ram thil pan nɔm ɛ den a wä yɛn wi̱c ni ti thil ni ti thil pan nɔm ni kiɛn. Wec thɔɔth thɔɔdan ɛ wec nɛɛni diaal. Ni Jubɛ ŋu lo̱k thar wä nyuuth thi̱n ɛ ŋa̱c juɔc kɛ thi̱n ɛ thil ram mi juɔc kɛ thi̱n ɛ yɛn ciɛth rɔɔdun dɔɔr kä rɔɔdun dɔɔr lo̱k la̱t lo̱k yɛn ɣöö jiök ɛ yɛ la̱t kɛ ŋɔak. Bia ka̱a̱cni ka̱a̱c i̱ tëëkɛ wi̱i̱ ya wi̱i̱ moc ɛ ciöt käm yɛn kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ lo̱k la̱t. Kɛ nyieth kɛn kui̱ ŋɔaani bia pa̱ny na ben cuc. Kɛ pa̱a̱c pa̱a̱c kä talapon ni kɛ ni kuänh na jɛn mi ben ni riaŋdun. Cɛ thil riaŋdɛ kɔ̱kiɛn go̱o̱r yɛn kɛ rɛy dääk wec. Rɛy thilɛ nɛy ka nɛn mi moc kɛ rɔ mɛ kɛl tëë kɛl mi ɛ nɛn pan jɛ rɛy mi di̱i̱t mi yɛ lɛk kiɛ mi ŋu. Cɛ wä yiɛth yiër ɛ tɔ̱rɛ yɛ wä buny. Cɛ nööŋ ni raar ben mɛ cam ni raar rɛc ɛ tɔ̱rɛ yiɛth kɛ ki̱l dɔ yiɛth kɛ kä wi̱ni. Ŋu ya wä thi̱n bia wä mac. Kɛl ɛn kɛl ɛn kɛl yɛ wä ni yiɛth rɛc wä yiɛth yiër kä lo̱l. Kuac ɛ wec ɛ kuɛ lɛ yiɛth thi̱n ɔ rɛc. Yɛ wä nööŋ ni raar. Ŋu ya wä thi̱n bia wä mac bia wä cam bia wä kɔak. Cu ji̱ nɛnɛ kɛ kuänh jɛn kuänh man kɛ jɛn bia tëkdun bia life jɛn bia survive dun. Cɛ thil survive mi dɔ̱diɛn. Ni yɛn a bä cia tekɛ man ya tekɛ gɔl ya tekɛ gaat. Mi ci tekɛ gɔl kä ci tekɛ gat bi respect in bi ɛ la̱t. Bi nyin gaat tëë kɔn ila nyin gaat bikɛ lɛ päl. Bi lɛ la̱t ni ti gɔw man yɛ gaat ku bä ci kɛn tuaar in jiɛk in kɛt. You don't need ɣöö bi gaat ku kɛ liŋ kä bi gaat ku kɛ thi̱i̱. Just make your body to be nice. Ci wum na thiee kueŋä kä thi̱n yɛ wum mac kɔl jath thɛni. Cia puɔ̱ny kɛ cuil ɛlɔ̱ŋ. Ya, cia puɔ̱ny kɛ cuil ɛlɔ̱ŋ. Gaat kɔn kä kapɛ kɛ käcɛ bikɛ wä ko̱r thɔɔk thokdan. Bikɛ nuääri wä luäk. Mi cikɛ thil ciɛ manikiɛn, cikɛ thil barnamij kä ciɛ manikiɛn. Ani jɛn gaat mari wiaa kɛ cä rɔɔdɛ jiɛk lät kä ti kɔ̱kiɛn dee bä lɛ lat. I'm tired. Cɛ ji̱ dhɔŋ ya nyan ciɛ. Nya cɛ na cu nya dhɔl dhɔl leave kɛ alone, leave kɛ alone ɛn family mɔ kɛ liw ku ciötdiɛn kuɛ päl nya please. Ɛn te nya bä na kɔŋ cɛ i̱ bany rɔl lɔ. And then cɛ business mi dɔ̱diɛn cɛ wä cak. So bi kulɛ talk about who. Bia kulɛ ruac yɛn ŋa. Cɛ business dɛ cɛ banyi. And then bi lɔ rual thi̱n guamɛ. Cɛ business mi dɔ̱diɛn cɛ cak. Nɛy tin ci ŋua̱a̱ŋ kɛ ti jiɛk. Ci kɛn ŋua̱a̱ŋ kɛ guɛc kɛ ti jiɛk, ci kɛn ŋua̱a̱ŋ kɛ li̱eŋ kɛ ti jiɛk. So they just forward kɛ min go̱o̱r anɛ wee bɛ achieve. Ma the same to you. Just achieve what you want. Bäny ni kɛ piny kɛ te diaal a tɔ. Ani jɛn guɔ̱r kä. Jɛn ni thank you banɛ lɛ jiɛk. A cuc ɛlɔ̱ŋ ciɛ ma kɛ gaat kuec kɛ gua̱th bä kɛ thi̱n ɔ. Gaat ya bän dap cärkɛ kɛn gaat tëë la lat kɛ lët kɛ mëëdan i̱ na wä ma thiök ɛ lɛt i̱ ciek cu wä ruet ciek ɛn gaat ɛ tɔ̱ŋ tɛɛt ɛ dap kɛ ti̱n tëë puc. Ci math ni manikiɛn puc lëë ni puc lial kɛ dap ɛ dap ɛ dap ɛ puc. Ni gaat ɛ kɔn dap kɛ kɛ wi̱ni. Ciɛ kɛn puɔl gɔ̱a̱k kɛn a puɔl lony ni ciɛ kɛn wa kä dap thi̱n ɔ. Math kɛn i̱ pi̱u kɛ kɛn. Lɛl kä lɛ dap kɛ rim ni dap kɛ na puc. Ani jɛn ba̱a̱y.